Samuel croyait aux promesses simples. Pas celles qu'on crie sur les toits, mais celles qu'on murmure quand la nuit tombe, quand le monde se tait et que deux cœurs battent à l'unisson. Élise était sa certitude. Ils s'étaient rencontrés sans éclat, sans musique dramatique. Un jour banal, devenu sacré avec le temps. Elle riait souvent, lui moins. Elle parlait beaucoup, lui écoutait. Ils s'équilibraient. Du moins, c'est ce qu'il croyait. Pendant 5 ans, Samuel avait aimé sans calcul. Il avait choisi la fidélité, même quand personne ne regardait. Il avait fait des sacrifices qu'il n'avait jamais nommés. Parce que, pour lui, aimer, ce n'était pas prouver, c'était tenir. Quand il lui a demandé sa main, il n'y avait pas de foule, pas de caméra. Juste deux. Elle avait pleuré. Elle avait dit oui. Ce oui était devenu le pilier de sa vie. Les préparatifs du mariage avaient rempli leur journée. Des choix de couleurs, de menus, de musique. Des débats futiles, des rires, parfois des tensions vite oubliées. Samuel remarquait bien quelques changements. Élise rentrait plus tard. Son téléphone vibrait souvent. Elle s'absentait pour répondre. Mais l'amour rend aveugle, surtout quand il est sincère. Il préférait croire à la fatigue, au stress, à la pression. Après tout, on ne soupçonne pas celle à qui l'on confie son avenir. Le soir où tout a basculé, il pleuvait. Une pluie fine, insistante, comme un mauvais pressentiment. Samuel avait quitté le travail plus tôt. Il voulait lui faire une surprise. Un dîner improvisé. Une bougie. Un geste simple, encore une preuve inutile d'amour. Il se souvient encore de sa main tremblante sur la poignée de la porte. La porte n'était pas verrouillée. Il a d'abord entendu des voix. Puis un rire. Un rire qu'il ne reconnaissait pas. Chaque pas vers la chambre était un pas vers l'irréversible. Quand il a ouvert la porte, le monde s'est arrêté. Le temps n'a pas explosé. Il s'est effondré lentement. Élise. Un autre homme. Leur lit. Samuel n'a pas crié. Il n'a pas pleuré. Il n'a même pas respiré pendant quelques secondes. Il s'est simplement rendu compte d'une chose. La femme qu'il allait épouser n'existait plus. Samuel, je peux expliquer. Il a compris, à cet instant, que certaines phrases sont des insultes déguisées. Expliquer quoi? L'inexplicable? Justifier l'injustifiable? Il a tourné le dos. Ce soir-là, il est sorti sous la pluie, sans parapluie. La pluie lavait son visage, mais pas son cœur. Les jours qui ont suivi furent pires que la découverte elle-même. Parce que la trahison ne fait pas mal une seule fois. Elle fait mal chaque jour après. Elise appellate, suppliate, plurate. Elle parlait d'erreur, De confusion. de moments d'égarement. Mais Samuel comprenait maintenant une vérité cruelle. On ne trompe pas par accident. On choice it. Il relisait leurs anciens messages. Chaque « je t'aime » devenait suspect. Chaque souvenir heureux se fissurait. La nuit, il se réveillait en sursaut, le cœur serré, avec cette image gravée dans la tête. Le matin, il se levait vidé. Les proches ne savaient pas quoi dire. Certains minimisaient. D'autres accusaient. Tu dois pardonner. Personne n'est parfait. Mais personne ne portait sa douleur. Personne ne comprenait ce que ça fait de perdre quelqu'un qui est encore vivant. La date du mariage approchait. Chaque jour était un compte à rebours vers une cérémonie fantôme. Samuel a tout gardé pour lui. Il n'a rien annulé. Il n'a rien expliqué. La veille du mariage, il n'a pas dormi. À l'aube, il s'est habillé lentement. Pas comme un futur mari. Comme un homme qui allait dire adieu à une version de sa vie. Il s'est rendu seul à l'église. Les bancs étaient vides. Le silence pesait lourd. Il s'est assis au premier rang. Là où il aurait attendu Élise. Il a sorti les alliances de sa poche. Les mêmes qu'il avait choisies avec tant d'amour. Il les a regardées longuement. Puis il les a posées sur le banc. Et il est parti. Sans colère. Sans discours. Sans retour. Des mois ont passé. Samuel continuait à vivre, mais différemment. Il parlait moins. Il observait plus. Il avait appris à sourire sans joie. À faire confiance avec prudence. Il ne détestait pas Élise. Il ne l'aimait plus non plus. Il laissait le temps faire ce que lui ne pouvait pas faire. Apprendre à vivre avec une cicatrice. Un soir, seul, il a compris quelque chose d'essentiel. La trahison ne détruit pas seulement l'amour. Elle détruit l'innocence. Mais elle n'a pas le droit de détruire l'avenir. Samuel n'était plus le même homme. Mais il était encore debout. Et parfois, survivre. C'est déjà une victoire.